Y ya está, no, está en pausa. Está grabando. Está grabando. Dale, mister. Cando queira. Buena, bueno, buena. Xa me estaba metendo cuatro de que? Dale. Estabas mirando pa baixo. Bueno, xa é, xa fui con máis medo. Que calor hace, verdad? Aí estamos! O Cucho Carneiro! É que non somos os de Dobra, somos os mozos. Este é o meu, quero repetir. Vas, veña, va. Pero espera, que a pausa le di antes. Ai, non pasa nada. Espera, a pausa le di en el botón de este de aquí de arriba. Claro, pódeslle dar arriba, podes volver a dar e volves a encender. Pois antes non me pasou así. Claro. O que tes que como a cámara. Ah, vale, vale, aquí.